Imana ishimwe. Haleluya. Nanje natewe iteka gusubira kuronka akanya keza nkaka dusangirije. Nsabe Desire ashire ko image namuhaye ubwa nyuma. Imana ishimwe. Muri kino gice cy'umwaka mwino shengero turafise ibice bishika 4 by'umwaka. Iyi gice cy'umwaka mbariza mugenza uti mbega hajya turi mu gice citwa gute? Numubaze gusa nawe umuhinyisho. Mbega hajya turi mu gice citwa gute? Ndabibukije turi mu gice citwa la maturité, ugukura. Ugukura mu buryo bw'impwemu, ugukura mu bucuti bwacu n'Imana. Uno munsi rero ndashaka kuvuga kuri kijya kintu. Sinzi ko mwese mu gitahura ico arico. N'abakiri bato cyane ngira iki kintu barashobora kugitahura. Iki gisigura umunzane. Umunzane gisigura ko ibintu biri ku rugezo rwiza. Iyo ugiye kugura ibintu uravuga uti mpa ibiro 2. Nuko batagikoresha ino minzane, mugabo baca barondera ibijanye n'ibiro 2. Ku ruhande rumwe bagushira ko ibyo ushaka, ku rundi ruhande naho bashira ko ibiro. Kandi Bibiliya iravuga yuko Imana yanko munzane udakwiye. Bakomeresa muri hano. Haleluya. Imana nikunda umunzane udakwiye. Rero ndaza kuvuga cyane ku bintu cyitwa l'équilibre. Nagerageje kukirondera mu Kirundi, mugabo iri kuravuga équilibre, ubu uri kuravuga ibintu biri ku rugezo, kuringanisha ibintu. L'équilibre, kuringaniza ibintu. Reka ndabibutse yuko mu buzima cyane cyane mu buzima bw'umukristo turakeneye ico twita équilibre. Muze kuntunga ninazara gukoresha cyane iri jambo équilibre, muze kumenya yuko ndiko ndavuga kuringaniza ibintu, kunganisha neza ibintu, kubishira ku munzani ukwiye. L'équilibre. Mu buzima bwa Gikristo turakeneye kuba turi mu buzima buri équilibre. Ego ubuzima bwa Gikristo burakeneye kumenya Imana, turakeneye kuyikorera, turakeneye kuyubaha, ariko hari n'ikindi kintu gikomeye. Turakeneye l'équilibre. Maze igihe ndiko ndiyumvira cyane kandi iki kintu kindimwo cyane kwiyumvira kuri équilibre. Iyo umukristo atabaye ku rugezo rwiza, umunzane wiwe ubuzima bwiwe cyangwa ubuzima bwiwe urahengama. Iyo uhengamye usanga wahengamiye ahantu ukaja n'ahandi Imana yipfuza kuhagarara ahantu heza. L'équilibre. Uzosanga hari abantu benshi no munsi bavuga ko ari abantu b'Imana mugabo bagenda bahengamye. Ubuzima bwabo bwose buri mu kibazo kuko buhengamye. Ntiburi équilibre, ntiburi ku rutonde, ntiburi ku rugezo rwiza. Nimba turiko turavuga kuri maturité, ugukura mu mpwemu, nuko twibutsa cyane yuko umuntu wese ariko arakura muri Kristo akwiye gukura ari équilibré. Hategezwa kuba hari ibintu bimwe ntovuga no munsi kuko ugiye kwigisha sur l'équilibre womara nk'iseminaire y'isomene yose. Ariko ndabacishiriza ko gusa yuko umukristo arakwiye kugira une équilibre hagati, kugera ku rugezo rwiza hagati y'umuryango na ministère. Ikintu naracigishije abarongozi ngaha. Umuryango hamwe n'igikorwa. Ibi bintu bitari ku rugezo rwiza kimwe kirapfa. Kandi kenshi kimwe gikwega ikindi. Ariko umukristo akuze no kugeza aho ivy'urugo, ivy'umuryango bimera neza, ariko kandi n'ivy'igikorwa c'Imana bikamera neza. Équilibre entre la famille et le ministère. Désiré, nyereka équilibre navyanditse entre la foi et les œuvres. Harakeneye urutonde hagati y'ukwizera hamwe n'iki n'ibikorwa. Bamwe bazovuga ngo barizera, abandi bavuge bati jewe n'ibikorwa,
haca haba intambara, ariko harakeneye ko uwizera abigaragariza hehe mu bikorwa. Équilibre. Harakeneye équilibre entre la grâce et la vérité. Harakeneye urutonde rwiza hagati y'ubuntu n'ukuri. Bamwe bagiye cyane mu buntu baca bibagira yuko ikintu cyose gishobora gushirwa ku rutonde nk'uko byategetswe. Ubuntu bwinshi burica. Ubuntu ushatse kuvuga kurekurira abantu gusa birica uko ntibikuza. Haragira ahantu umuntu kamubwiza ukuri. Équilibre entre le repos et l'activité. Nukuvuga ngo équilibre hagati y'ukuruhuka no kugira iki no gukora. Hari abantu bakora amasaha 200 akaryama amasaha 4. Imashini ayitahana muhira. Équilibre entre repos et activité. Hariho kandi n'indi équilibre. Équilibre entre la solitude et la communauté. Shatse kuvuga iki? Équilibre hagati y'umwanya uba wenyene n'umwanya ukwiye kubana n'abandi. Hari abantu baheze mu kuba bonyene atamuntu numwe bavugana, atamuntu numwe ashaka kubona. Ariko Bibiliya ijambo ry'Imana yatwereka yuko Imana yadushize mu bantu yifuza ko dusangira n'abandi. Équilibre entre la parole et l'écoute. Gushira urutonde rwiza hagati y'ivyo yo kuvuga no kugira iki no kunuma. Iyo uhuye n'umuntu avuga ataguha umwanya uhora wumva gute? Avuga cyane ataguha umwanya uhora wumva gute? Mbega iyo ufise nawe umuntu yamanumye ikintu cyose umubajije kugira ati ntavyo nzi, ubyumvira kwiki ntumbaze. Iyo équilibre nayo irakenewe. Équilibre entre l'ambition et l'humilité. L'humilité kuvuga iki? Équilibre hagati y'ivyo uvuga uti ntegerezwa gushika kutya, ntegerezwa kubikora gutya, jewe nzogirishika aha, jewe nzoshika kuri iki. Ariko kandi wibuke yuko ukwiye guca bugufi munsi y'ukuboko kandi Imana ari gushoboza gushika aho hantu. Équilibre. Équilibre entre la doctrine et la vie pratique. Nukuvuga iki? Équilibre ikenewe hagati y'ivyizegwa. Hari abantu bafise ivyizegwa akubwira abanditsi 1200, akubwira ibitabo byasohotse, akubwira ivyerekeye eschatologie, pneumologie n'ibindi byinshi. Ariko waraho ubuzima bwo kubaho ugasanga nta na hamwe bihuriye n'ivyo vyizegwa avuga. Birakenewe ko ivyo wizera bigaragarira mu buryo ubayeho. Équilibre. Twavuga iki? Twava dusanga tuvuze byinshi. Équilibre hagati yo gutanga no guhabwa. Hari abantu iminsi yose mu gusenga mana mpa yo kubaza ati wowe urutanga ryari? Cyo bikibazo. Mana gutarama, mana ndarindiriye. None wowe ivyo naguhaye ninde yabibeneficier, ninde yabironse? Équilibre hagati yo gusoma ivyanditswe no kumviriza karadiyo. Ibintu nivyo. Ndasoma nkamenya ivy'ijuru ariko kandi sindashika mu ijuru ndi hehe? Ntegezwa kumenya iki? Amakuru. Hariho umwe twabaza ati nibiki bikora vuga uno munsi? Nta na kimwazi. Baragiye gutora amakarata ntiyamenye nuko amakarata yatanze. Kibazo. Équilibre. Ariko umusanga hehe? Mu masengesho gucanira. Genda utori karata. Hari kibazo. Équilibre. Nico gituma iyo turavuga ku vyerekeye gukura mu mpemu, turavuga cyane kuri équilibre. Iyi image ndashaka ngo ibasigaremwo mu mutwe. Bibiliya iratwereka muri Daniel igice cya 5. Mushaka murashobora kuzohasoma, murahandika gusa 24 à 28. Daniel 5 24 à 28. Ndababwire ko aho hantu batwereka ingene naho utohavuga, batwereka ingene Imana yahanye umwami yitwa Belshaza.
yaramuhanye imuhana severement, imukariye. Kimwe mu byo yamuhoye, yabonye yari mu munsi mukuru yiryoherewe, amabona igikonjo kiriko kirandika kuri mur, ku ruhome, candika ngo mene tekel u parsim, mu gifaransa ni parsim. Iyo mene ntayo nsigura, farsim ntayo nsigura, ariko ndasigura tekel. Tekel bisigura ngo wagezwe ku munzane basanga ntushitse. Bariza mugenzi ati hajya urashitse ku munzane, wumva ushitse. Cyari kibazo, Imana yaramuhanye. Mene isigura ngo ubwami bwawe buratwawe, urabaye divisé. Kandi uwo mwanya nyine akiri muri uwo munsi mukuru baci bamutera, baca bamukura ku butegetsi. Kubera iki? Imana yararavye mu mutima wiwe isanga ntari equilibre. Ibyo yari yakoze muzoyibona mu gice ca 5 cose. Turiko tuvuga iki? Turiko tuvuga yuko umukristo akuze n'umuntu ari equilibre, n'umuntu ari ku rugezo rwo gutunganya ibintu adahengamiye aha canke hariya. Ijya imaje y'umunzane niyo bakunda gukoresha no mu butungane. Ubutungane bujejwe gutunganiriza abantu. Uri warenganijwe agatunganirizwa, ariko kandi nuwarenganije abandi nabo nyene agakosorwa. Ubutungane rero Imana irashigikira cyane ikintu cyo kuba equilibre. Aha ndacari muri introduction, reka ndabereke kandi n'undi murongo unkora ku mutima. Ecclesiastes 7:18, Musiguzi 7:18, haravuga ngo, hanyereke, haravuga ngo ibyiza nuko bimwe ubifata, ibindi navyo nubirekure ukuboko. Nubirekure ukuboko, kuko ubaha Imana azokwikiza muri ivyo byose. Iri jambo ndarikundira iki? Ndarikunda yuko rimbwira ngo, mu gifaransa murambabarira iyo ndiko ndandika ubutumwa ndabushira mu gifaransa, havuga ngo que tu retiennes ceci sans laisser s'échapper cela. Ibi ubifate ariko nabiriya ntuce ubireka. Ngubu ubuzima buri equilibre. Hari abantu bahengamye bamaze gushika muri Yesu, imiryango nikibabona. Nibyo. Imiryango nikibabona. Hari n'abandi binjiye mu masengesho cyane, akazi baraheba. Nibyo. Equilibre. Umwe mu banditsi yaravuze ijambo rikomeye avuga ku butumwa Yesu yigishije muri Matayo 5. Nimba ushaka kumva ubutumwa Yesu yigishije bwari bukomeye, bwavuga ubwami bw'Imana agiye gutanguza, ubwo butumwa yabuvuze muri Matayo 5. Urayisoma yose. Ihera ku kuvuga abahigwe, les béatitudes, abahigwe. Harahiriwe aba, harahiriwe aba, harahiriwe aba. Umwe mu banditsi nkunda yaravuze ngo hejuru yo kuvuga abahiriwe, numva umenga no kongera ko n'ikindi kintu ngo harahiriwe abari equilibre. Haleluya. Nanje numva no vyongera, harahiriwe abari equilibre, badatwagwa ngo bahengame ariko baguma mu vy'Imana igomba. Muri buno butumwa rero umunsi dusagusangira, sakubaganiriza kuri kimwe muri vya bindi dukeneye comme équilibre. Batwereke, turasoma muri ikivugo canke teme y'uno munsi ivuga ngo, twereke teme y'uno munsi ivuga ngo l'appel à l'équilibre entre la communion avec Dieu et le service pour service pour Dieu. No kuvuga iki mu Kirundi? Havuga ngo mu Kirundi havuga ngo ukuringaniza neza hagati y'iki, ukunywana n'Imana hamwe no kugira iki, no gukorera Imana.
ibi bintu bibiri ndashaka ko tubiganirako. La communion avec Dieu, kunywana n'Imana, ariko kandi no gukorera Imana. Luka 10:38-42 badusomere hose nta kibazo. Adusomere hose. Maze bariko baragenda bashika mu mihana, umugore yitwa Marita aramwakira amushikiza mu nzu yiwe. Uwo mugore yari afise mwene nyina yitwa Mariya. Yicara imbere y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo ryiwe. Ariko Marita ahagarika umutima kuzimana byinshi. Aramwegera aramubwira ati, mwana, ntibikubabaje yuko mwene mama yantereranye ibikorwa, nuko mubwire amfashe. Gezaho twumva ikibazo cyari kihari. Ndagomba tubirabire hagati y'abo bavukanye babiri. Abo bavukanye babiri n'abadamu n'abakobwa bitwa bande? Marita nande na Maria. Bafise urugo babamwo muhiri wabo. Bakiriye umushitsi w'iteka yitwa Yesu, nabo bari kumwe. Hanyuma umwe muri bo yitwa Maria yirutse ku birenge vya Yesu, aricaye ku birenge vya Yesu hamwe n'abandi bantu bari bagendanye na Yesu, atangura kumviriza. Marita nawe yirutse hehe? Yirutse mu gikoni, arategura, aratunganya kugira ngo azimane abantu. Mugabo uko atunganya akarindira yuko murumuna we agira iki? Aza kumufasha, ariko asanga ntiyaje kumufasha. Aca yitamo kuva mu gikoni aza muri salo, sinzi ko babyita salo. Acaza muri salo aho bari bicaye, abwira nde? Yabwiye nde? Yamubwiye ati, karibu cyane mushitsi. Ni nk'uko umenga ikibazo ntikiri kuri Maria na Marita gusa, ahubwo acinjijemwo Yesu. Ntibikubabaza, ntacu bivuze ko kubona umukobwa aho kuza kumfasha mu gikoni akicara furuguta yicara mu bagabo. Kuko ico gihe abagabo mu mico y'Abayuda baba bicaye hamwe, ariko uyu mudamu yararenze ico twokwita imico yari isanzwe ihari. Araza, mugabo yari iwabo, araza yicara ku birenge vya Yesu. Marita ako kantu karamuriye, avuga ati, ntibikunda Yesu, nawe ufise ikibazo. Gute ushobora kumwemerera ko yicara hano, jewe ndiko ndafuruguta ndondera ico kuzimana? Nagomba manzi mvuge kuri izi vision zibiri zihari. Kandi izi vision uko abantu babona isi niko bavyita mu Congereza ni world view, canke la vision du monde par rapport à la foi, kuvyerekeye ukwizera. Abantu bafise imbono zitandukanye uko ngene babona ibintu. Muraza kuvyumva ko aba bantu babona ibintu bitandukanye, kandi bose ntibari mu ikosa. Umwe abona iki? Igihe ariko araraba ivyerekeye igikorwa, ndashaka dutangure kuri Marita. Marita ariko abona iki? Marita iyo ariko araraba isi, ayibona nk'ikibanza cyo gukora cy'akazi. Akazi. Iyo ariko arabona isi, abona ari kibanza cyo gukora. Ifo gukora, ifo gutunganya ibintu, ifo kurondera ivyo winjiza. Birakenewe yuko ibintu bica mu rutonde bigakoreka. Iyo Marita ariko ariyumvira kuvyerekeye ubucuti canke relation ubucuti afitaniye n'Imana, abubona yuko Imana iza kumunezererwa niyagira iki? Niyayisereva. Niyayisereva neza, niyasereva Yesu neza, akabaza Imana entre hamwe na sortie, hagati ntumbaze ibyo ari byo. Araza kunezerwa Yesu, hanyuma ubucuti bwiwe nawe bube bwiza. Niko abona Marita. Marita kandi yariko ariyumvira kuvyerekeye agaciro umuntu afise, la valeur personnelle, akabona
mu gukora cyane, la performance. Azi neza ko niyakora rwose azokwemerwa. Munyumve neza, iki ni ikintu kiriko kirasirikira cyane mu isi ya none. Niyo bashaka kukubaza uwo uri we, inyuma yo kukubaza izina, abenshi baca bakubaza iki? Baca bakubaza iki? Ukora iki? Agaciro kawe bashaka kukagereranya n'ico uri kurakora. Nahuye n'ico kibazo igihe kirekire. Abantu bambaza, narahejeje kaminuza, abantu bambaza uri gukora iki? Jewe ndi umukozi w'Imana, ndongoye ishengero. Nivyo gusa. Aho kantu karanja igihe kirekire. Nivyo gusa. Mugabo buke buke ngenda ndatahura ntigikwiye kumbabaza kuko ntibariko baratahura ico jewe ndiko ndatahura. Babona kumenga ivyo ndiko ndakora ntaco vyinyinjiriza. Ahandi naho bakaca bayifata yuko nanje ndi kumwe na babandi batangura ibintu kugira ngo birongere ibindi. Ariko ntibazi ko hari buzi twahevye, ntibazi ko umuhamagaro burya ujya cyane kurusha ivyo navyo bazi. Ntibazi kandi ingene umutima w'umuntu ufise agaciro kurusha ibikorwa byose n'imiduga muri ko murabona igendagenda. Ivyo navyo bashobora gutahura. Rero iyi si ya none igerageza guha agaciro umuntu iravye ivyo ariko arakora. Tugasanga natwe twaguye muri uwo umutego yuhe wo kurondera kwerekana yuko turi kubera ivyo dukora. Umuntu akazokwitabura agaheba umwanya wo kuruhuka, agaheba umuryango kugira ngo nawe azagire wa wundi cyakindi wa wundi na wafise. Niho nanje bazonyemera, niho bazombona kondi narashika hajya jewe sinzoruhuka. Cawe yumvira uyu muntu agomba agaciro kubera ivyo afise. Igihe wihenze ukamuja imbere agira iki? Ndarise kuvuga rirya jambo. Hashaba ikibazo. Kubera iki? Kuko abona kumenga ugomba wice ukubaho kwiwe. Si ivyo dukora bitugira ico turi, ahubwo ico Kristo yatugize nico kidutuma dukora ivyo ishaka. Iyo tudatahuye iki kintu tugenda twiruka turondera, tugaca ku bantu, bamwe tugahonyora abandi tugasahura, abandi tukiba kugira ngo dushike natwe aho tugira biriya bintu bihinda bigerekeranye ko amakonte yuzuye. Aho nciye bambwira ngo nyakubahwa ndabugize à l'ordre. Maziki utarabishikako, nimba Imana itabiguteguriye ntubishikeko, uzocufa ubihiwe kandi wari umukristo. Hari abakristo kubera iyo vision bafise yuko agaciro baronka bakaronswa n'ivyo bakora n'ivyo binjije, haragera ahantu bakumva barabihiwe, ubuzima bukabiha. Twasenga ngo twuzure mpwemu akabura aho yinjira kuko huzuye iki? Huzuye ivyo bintu vy'umururazi kuko atarashika kuri kiya kintu. Bene data, kubera iki isi iri kwiratwe influence natwe tukamenga turiko twiruka nk'uko isi igenda? Yesu yaravuze ngo muri mwisi ariko ntimuri isi. Hari uko isi iri kwiratwereka. Marita rero arafise une vision yo gukora ni nziza, mugabo ahiza kubera habi. Les limites, nyereka les limites de cette vision. Canke ahi iyo yerekwa canke iyo mbono afise ahiza kugirira ingorane nuko ariruka cane, afise ubuzima bwo kwiruka. Aho mperukira ngaha turiko turavuga ibintu byo kwiruka. Afise kandi ukuruha indani mu mutima, l'épuisement. Ararushe kuko akora byinshi kandi abona bitariko baramushikana hahandi ashaka.
ikindi naco yumva umururazi, la frustration, kumva ko abihiwe. Nico gituma yegereye Yesu amucanga na Mariya, bose aca bataka umururazi. Nguko bega mu ishengero rya Kristo hari abantu bashobora kwitwara gutyo. Bega iyo uhuye n'abantu bariko bitwara gutyo, aho babona ko wewe atacuri kurakora nta gaciro ufise, wewe atacuri kurinjiza nta gaciro ufise, canke atagikorwa c'Imana kiboneka. Hari biboneka bija habona, hari n'ibindi bitaboneka. Igihe rero utari muri vya bindi biboneka bakumva umenga ntacuri. Iki ni kibazo, ni n'intambara ishobora kuja hagati y'abavukana, nk'intambara yari itanguye hagati ya Marita na Mariya. Le limite ziri yerekwa tuku kubona ibintu nuko hagera ahantu mwabibonye hakabaho uguhagarika umutima cyane, ugacika intege, hanyuma ukaruha, mukacutangura kwidodomba, ukaba mu mwidodombo utahera. Reka tuganire gato kuri Mariya. Mariya yahisemwo kwicara ku birenge bya Yesu. Raba Mariya ingene abona isi, ayibona nk'ikibanza umuntu afatiramwo co kumviriza, kwiga, kumenya. Abo ni babandi uzosanga bavuga ngo inosi ni ishure, ari kw'ishure ariko ariga, ariko kandi ashaka kumviriza mu bucuti bwiwe n'Imana, abushira imbere kuko ashaka kumviriza ico Imana ivuga. Agaciro yumva afise Mariya n'agaciro akura muri identite Kristo amuha, akaranga Kristo amuvuga ko kwari. Ntarondera kwemegwa kugira ngo yemegwe na Kristo, ariko yaramaze kwakira ko yemewe n'Imana, ntarinda gukora kugira ngo yemegwe. Inkomezi za rino yerekwa nizihe cyangwa kubona bino bintu? Ari inkomezi nizihe? Inkomezi z'ahantu nuko umuntu nk'uyu abaho ubuzima butekanye imbere muri we. Une paix intérieure. Une paix intérieure. Afise umutima utekanye muri we. Ikindi naco, arondera cane gukuza ubucuti bwiwe n'Imana spirituellement mu buryo bw'impwemu. Uguhimbaza kwiwe kuri plus profond. Kuvuga iki? Uguhimbaza Imana cyangwa gusenga Imana kwiwe kurimbitse, kuri ndani, gufise imizi. Ibi vyerekana abakristo kino gihe bashira imbere cyane umwanya munini wo kuba mu masengesho, usoma ijambo ry'Imana, kugiyumvirako no kubana n'Imana, kure y'ubuzima bw'induru. Womenga ibintu byose ni byiza, ariko muraza kubona naho nyene ko hariho extreme, hariho uruhande ujamo ugasanga warengeje. Ico Yesu yipfuza ni ikihe? Ico Yesu yipfuza n'ubuzima buri équilibré. Ubuzima buri équilibré bumeze gute? Ubuzima buri équilibré n'ubuzima bwaho Mariya arakeneye Marita, Marita nawe arakeneye Mariya. Bose bagize iki? Bose barakeneraniye, nta numwe akeneye kubura. Reka ndabereke icambere. Bega ubuzima bumeze gute iyo ubana na ba Marita gusa ariko ata Mariya? Bimeze gute? Mariya atagira Marita, ndabyandike gutyo, ni kumviriza cyane, ariko uko kumviriza cyane no kuba mu mwanya wo kwiherera no kumviriza Imana
utaravye neza bikujana mu buzima bwo kutagira ico ukora. Guherayo navuze nti utaravye neza niho bamwe usanga bamaze igihe kirekire ngo avuye muri 20 baciye yinjira muri 40. Uwo bubakanye ntarakimwazi avuye muri 20 yinjiye muri 40, kuvuga ngo tubiteranije ari mu misi ngahe yiherereye amezi 2, kandi yavayo ukabona umenga n'uw'impwemu gose, byose umenga arabona impwemu. Ariko ikibazo ntazi ko hari ibyo yishe ayo mezi 2. Iyo bigumyemo igihe kirekire atakaza iki? Atakaza ico Marita yariko arashaka gukora muri irya nzu. Nikihe rero ubuzima bwa Mariya butagira Marita n'ubuzima burimwo ukumva ko nta kibazo, byose bizokoreka, naho no kwigumira jenyene, igikuru nuko jewe n'Imana bimeze neza. Agaca ahunga abantu, akibagira yuko hari ivyo bimusaba ategezwa gukora, ivyo ntabikore. Ugasanga yagiye ku ruhande cane, yahengamye. Ahengamiye hehe? Ahengamiye mu kubita byose ngo yibereye mu Mana. Narabonye abantu mu bihe maze aja mu masengesho, agasenga, agasubira agasenga, akaba no mu masengesho. Namuraba nkabona afise amaboko 2 akomeye, afise ubwenge, afise amaguru, mugabo ntaronke ico afungura. Akamara igihe kirekire ari mu masengesho. Hari naho nabonye umuntu bamukura muri ayo masengesho bati ingo ndaguha akazi. Yashika kuri ako kazi akavuga ngo kambuza amasengesho, akaja asubira mu masengesho. Yasenga agasura akabwira abantu ngo ntaca Imana irakubwira ngo ndonke ico mfungura. Ubwo buzima bumeze gute? Nikoze w'Imana ntaca Imana ivuga. Bega Imana ibanza kuvuga, hajya yabanje kuvuga kugira uje ku isoko, ibanza kuvuga kugira ngo utamire. Uzurindire ibanza ivuge kugira utamire. Bari ahantu bicaye barindiriye ko ari ico Imana ivuga. Iyo babigiyemo cane ntibagire ubuzima buri equilibre, babaho ubuzima bubishe. Nico gituma hari abantu bamwe bavuga ngo abakozi b'Imana, ngo abantu b'Imana, ngo abaki, ngo nibinebwe. Ntidukwiye kuba ibinebwe. Yesu aravuga ijambo rikomeye, yavuga ngo data arakora, hera heza, data arakora nanje ndakora. Bega wombwirira mugenzi wawe uti nanje ndakora. Sinsenga gusa ariko ndakora. Fuma ufata itomati ushire kwibarabara. Hariya ndi mu Maramvya, hari umumama yaje arambwira ibibazo arimwo, arambwira ati pastor nukuri ndafise ikibazo, umugabo yarantaye, mfise abana 3 kandi sinshobora kugira n'akazi ukagomba kungwako karakazo k'ibibobo sinzi ko mukabona. Yariko ashinga intahe, ndamuhamagara. Maze none woshobora gukora iki? Ati nukuri jewe noronka umutahe wo kudandaza itomati, byogenda neza. Tumuha 100. Inyuma y'ukwezi yaje atwenga adushimira ati pastor ubu ivyo mfise singiraho ndabibika ni byinshi. Ni byinshi. Umugabo yaramutaye, umugabo acaraza mu gishengero. Madama Charambi, uwo mudama Charambwira, uwo mama Charambwira ati pastor umugabo ashaka ko muvugana. Yagarutse kubera iki? Umudamu ubuzima bwasubiye kuba bwiza. Gushika nuno munsi ntarasubira kumusaba, kandi ibintu bigende bitera imbere. Ubu unya ahubwo nshaka kuja kuraba niyo nzu tumufashe iyo nzu yubakwe. Kuko ubu yambwiye ati ubu rero kubera ibintu biriko biratera imbere, ubu ngomba kwagura akazu. Nari mfise akazu k'ibibobo, ubu ngomba kukagura. Bega umunezero.
ariko twari gushobora kumuzana ba Mariya tukamuzana mugabo ba Mariya basanzwe mugabo ba Mariya bari hariya baba extremiste bagaca tumuheza mu masengesho uri ku impwemu mbi zo zituma umugabo aguhunga n'ibindi byinshi birebire. Ni impwemu mbi zatuma umugabo amuhunga. Umugabo yabona ubukene nawe acarahunga, ariko ubu ibintu bimaze kwinjira umugabo aragaruka. Rero hari ibintu tudakwiye gutreta mu buryo bw'impwemu gusa, ariko dukwiye kwiyumvira turi equilibre. Ni giki akeneye? Nuko tumwinjiza amasengesho tukamukuramo amadayimoni cyangwa nuko twiyumvira? Hari abo rero ujana muri iyo nzira bakakubwira ati ibihava bimbuza umwanya wo kugira iki? Gusenga. Mwiyumvire. Abana bariko bicwa n'inzara ngo akeneye umwanya w'iki? Wo gusenga. Nta ni tomate ashize, nta ni dutungura akoze ngo arabe ko Imana idahezagira ivyo amaboko yiwe ariko arakora. Bibiri ivuga ngo Imana izohezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Nimba hari icyo uri kurakora Imana iguhezagira ibigwiza. Haleluya. Iyo uri kurabikora uvuga uti ndiko ndagikora, iki kintu ndiko ndagikora ariko ndizigiye Imana. Haleluya. Rero ubuzima bwa Mariya batagira ba Marita n'ubuzima bwo kwicara bahaguma baronka ngo revelation. Beje kuronka ka revelation. Imana ni nziza, hari ka revelation none ugashira mu ngiro gute? Aho ka revelation oronse. Igikuru si ico uri kurabona, haki igikuru n'ingene uri kuragashira mu ngiro. Haleluya. Ubuzima bwa Marita batagira Mariya n'ubuzima aho aba bantu barakora cyane bagahagarika umutima bakavuga bati karambanye ntuze nyaranteranye imbere nanje sigaye inyuma. Birakeneye kutaba mu buzima buhagaritse umutima. Birakeneye ko wibuka yuko ukwiye kwigira no kuri Mariya, ukaba hafi y'Imana ikakuruhura umutima, ikakwereka yuko ivyo yaguhamagariye bidategezwa kuba bisa canke bingana n'ivya kanaka. Ubuzima bwacu buratandukanye. Nta numwe yaje ngaha ku isi abanje kubwira mugenzi bati uraza canke ntuza. Umwe wese yaje ukwiwe kandi Imana imufitiye inzira yiwe. Ariko ikibazo nuko benshi twiruka gukora tutabanje kuja ku birenge by'umwami wacu Yesu Kristo. Ngiyi rero equilibre. Yesu yishuye Marita ati Marita uhagarikira umutima ubusa. Byukuri yarahagaritse umutima. Ati uyu yahisemo ikindi kintu atazokwigera yanyagwa. Yabanje kuba ku birenge vyanje. Yabanje kuza hano kugira ngo amenye ico Imana imufise ko umugambi. Imana ikimubonamwo, ico Imana yipfuza ku buzima bwiwe. Hama bimuhe guhaguruka no kuja gukora. Nukuvuga rero ngo Marita iyo agiye ku gikorwa atabanje kuja ku birenge vya Yesu ahagarika umutima, arondera nawe gushika kuri vya bindi babandi bashaka gushikako, afise des ambitions mugabo zitarimwo la grâce de Dieu cyangwa ubuntu bw'Imana cyangwa kumenya uko Imana igomba. Ni bangahe ejo nyene nariko ndavugana n'umuntu. Umuntu ariko turavugana yinjiye muri business akorana n'uwundi barakora barizeranye, nta candiko cari kihari, nta na kimwe bavuganye. Ubu unyari mu kibazo kuko uwo bakorana amahera yose yayatwaye. Bihuse kugira iki? Gukora. Kuko babonye opportunity, babonye akaryo ko gushobora gukora, baca binjira mu byo gukora. Ntibigera bafata umwanya ngo bavugane hagati yabo, hama bandike banavugane n'ingene bizohora bigenda. Ubunye nta nahashura kwitwara. Imbere yo gukora Marita banzo gira iki? Fata kanya. Ntuhereyo ariko fata kanya
wumve direction y'Imana muri ico gikorwa. Ni sawa? Iyo ni équilibre. Mu yandi majambo, nimba Marita akorera Imana avuye muri presence y'Imana, niko na Maria yumviriza Imana cyane imbere yo gukora. Iyo niyo équilibre. Marita ariko akorera Imana cyane mugabo avuye hehe? Imbere y'Imana. Hanyuma Maria nawe ari imbere y'Imana mugabo naherayo aza kugira iki? Gukora. Équilibre. Nashaka unyereke tableau, nashaka kubereka tableau. Haro tableau nifuza ko muraba. Boneka. Nacho. Icambere hari ivyerekeye ibyo ushira imbere, ivyo nshira imbere. Marita ashira imbere ugukora kubwa Yesu, gukorera Yesu. Ariko Maria ashira imbere kuba abana na Yesu. Le faire et l'être. Gukora nibyo ashira imbere Marita, ariko Maria ashira imbere ukubana, être avec Jésus. Équilibre ihari niyi. Équilibre bidusaba nuko iyo uri muri Kristo ukwiye kuba muri Kristo imbere yuko ugira icyo ukoreye Kristo. Niyo équilibre. Kirumvikana? Nkeneye kuba muri Kristo imbere yuko ngira icyo nkoreye Kristo. Mu byerekeye ubucuti bwabo n'Imana, Marita arakunda cyane ibintu byerekeye akazi gukora. Hama Maria nawe akunda ibintu by'imigenderanire, communion. Bega none no bigira gute ngo bibe équilibré? Nuko nkwiye gukora nkakorana umutima uhimbaza Imana. Sindiko mwacumvise équilibre ihari. Je dois servir avec un cœur d'adorateur. Ndakorera Imana mugabo ndayikore vise wa mutima wo kuyihimbaza. Mu byerekeye ibyo duhangana navyo, ivyo ncamwo, les défis mpura nazo, Marita abona yuko dukiye kuzikemura mu gutunganya ibintu no gushira ibintu kuri travail, nkakora nkabitunganya ibintu bizogenda neza naho hari intambamyi. Maria nawe avuga ati imbere y'izo ntambamyi nzogenda imbere y'Imana nsenge numva ikivuga. Équilibre ihari ni yihe? Nuko nkwiye kumviriza Imana hanyuma nkakora. Mu byerekeye spirituel, risque spirituel, cyangwa inkambamyi zishobora kuhaba mu by'impwemu, nuko Marita arakora cyane mugabo kandi ashobora no kuruha. Maria nawe ashobora kuja imbere y'Imana gose akibagira yuko hamagarirwa kuva aho yiherereye n'Imana akaja mu bantu akongera agakora ntabe ikinebwe. Ubuzima buri équilibre rero ni écouter, no kuvuga ngo n'ubuzima buri gushinze imizi kandi ubuzima buri équilibre. Indi tableau. Mbabari no munsi nasa n'uri ko arigisha. Iki kitwereka difference hagati ya Maria na Marita. Maria no kumviriza ni kubana n'Imana, Marita nawe gukorera Imana. Umwe ni ubucuti, uwundi ni bikogwa. Umwe ni kumviriza, uwundi ni gukora. Umwe ni umutima, uwundi na maboko. Umwe ni guhimbaza, uwundi ni service. Umwe gucereza, uwundi nawe ko atacuvuga. Ni kuvuga ngo abo bantu baratandukanye. Tableau pirikira. Iyi nuko mutayibona mugabo yerekana équilibre. Maria hariya hejuru arumviriza cyane Imana kandi afite ubucuti bwiza n'Imana. Ari kuri kuramanuka hagati ahari équilibre, naho utahura yuko Marita nawe arashira umwanya mu kugira icyo akoze
arakunda abantu, agakorera abandi. Ibi byose rero birakenewe mu bwami bw'Imana. Birakenewe ko nkorera abandi, nkora ariko kandi nkakora numvirije icyo Imana igomba. Ahandi ho cyangwa mu mutego wo guhengaba. Reka gerageze kurangiriza kuri kino kintu. Umukristo mwiza, sinzi ko imaje ya nyuma woyima. Umukristo mwiza n'umukristo ari equilibre. Mbabarire mvuge ino jambo mu guheza, natwaye umwanya mwinshi. Nukuba umukristo ariko akorera Imana, ari ku mavi, akora muri ino si, mugabo ashinze neza mu kubaho kw'Imana. Iyi equilibre. Nukuba umukristo ari ku mavi, ariko arakora muri ino si, mugabo ibyizigiro byiwe abishinze mu kubaho n'Imana. Bw'ubuzima Imana tugombamo. Nukugira umutima wa Mariya n'amaboko ya Marita. Singira umutima gusa, ntagira amaboko. Singira amaboko, atagira umutima. Nukugira umutima wa Mariya, nkagira n'amaboko ya Marita. Ko turi mu rugendo rwo gukura, ubonye uhajije iki? Nihe ubuntu ukeneye gukosora? Bamwe binjiye cyane mu bikorwa, imyanya yabo yo gusenga no kwegera Imana ni ya yindi yo kubipa. Mana urabizi, ubu ndagiye. Ni nk'uko ubwira Imana uti ndagiye, urabisigaramo. Abandi nabo ni Mana simva ngaha utavuze. Simva ngaha utavuze. Imana ikaca yihorera. Ukacuguma ngaho mugabo ukeneye icyo ufungura. Turakeneye kumva turi abantu bakuze bari equilibre. Ndazi ko Imana ivugana n'umwe wese. Ni hehe nkeneye gutunganya. Byose birakenewe. Yesu ntiyavuze ngo Marita ntakenewe, ariko kuri ujya mwanya icari gikwiye gukenerwa ca mbere cari ico Mariya ariko arakora. Kuri ujya mwanya ico Mariya yarakoze nico cari gikuru kurusha ico Marita yariko arakora. Uri mu mwanya yuhe uno munsi? Uri kusengera iki? Imana wumva igushira ku mutima iki? Urindiye umuhanuzi aza kukubwira? Urindiye ijwi ry'umuvuga butumwa canke ry'umuprofete rikubwira kugira ngo uhaguruke? Ariko cane cane wumva mpwema kuganiriza iki? Kuko equilibre ubuzima bwawe. Harahiriwe abantu bari equilibre. Nagomba senge. Mwami Imana, ndaje imbere yawe Mana. Ndagushima ko muri kino gice c'umwaka uri kuratwipfuriza kuba abantu bakuze, bazi gushira ibintu ku munzane no gushitondeka ibintu. Twumvise ugutondeka cyangwa gushira ku munzane, ukugusenga hamwe no kugukorera. Mana, turashaka kuba abantu bari equilibre. Turashaka kudakoza isoni, ariko turashaka kandi kuruhuka wa mwitwariko dufise twama turiko turidoga umwanya wose, kubera twashize umutima tukiyumvira ngo dufise agaciro kubera ibyo dukora. Tugarure Mana mu nzira yawe, utwumvisha urukundo dukunda, udutahuza ubugombe bwawe ku buzima bwacu. Natwe tubeho tugendana nawe tuzi yuko utazoduta, ariko icyo dushize ku mutima cyose n'icyo duhamagarira gukora tugikora n'ubwira ubukerebuzi, twongera duhimbaza izina ryawe. Ndasengera ishengero ryawe Mana, urihindura abantu bakuze. Na jewe ubwanje ndisengera Mana, ushitse ku rugezo rwo gutahura ubuzima buri equilibre. Mbe equilibre simba umukristo ahengamye atari ku rutonde, ariko umukristo azi icyo ugomba kandi akora icyo ushaka. Dushoboze Mana guhagarara neza muri ino si iri kwiratwirukanza cane.
iratwirukanza rwose, handi ikatwereka yuko twasizwe inyuma, ataco turimwo, ataco tuzovamwo. Ariko ndasaba Mana ngo amaso yacu yugurure, utunyoteze kuba ku birenge byawe, ariko kandi udushoboze no guhaguruka dukore dukorana nawe. Waravuze Mana ko abazokoreshwa iby'ubuhizi bazokwakaka nk'inyenyeri. Turashaka kuba abatumva gusa, ariko abakorana nawe, maze bakagaruka ukabahemba, ukabakakisha nk'inyenyeri. Ndasenge wowe wese ari hano, haba uwarahengamiye ku ruhande rumwe cyangwa urundi, umuhe kugira ubuzima buri équilibré pour ta gloire Seigneur, pour ta gloire. Urakoze, izina ryawe rihabwe icubahiro, mu izina rya Kristo Yesu dusenze, amen. Haleluya. Nimba wifuza guhura na Kristo no kumuha ubugingo bwawe, niyo ntambuko y'ibintu byose, ndagusabe ntuze gutaha uko waje, ariko kubw'umwanya ubonane n'umukozi w'Imana. Ari abapasitori bari hano, mubonane nabo, hama bagufashe gufata ingingo yo gukurikira Yesu mu buzima bwawe. Imana ibahe umugisha. Murakoze.